Applausi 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 I puzza fa la fine Degli dottori E gli angi Non cambiano e gli vogliono Chi è? Oh, come ha? Sono ereta? Entra, entra Come ha? Aspita Che bella d'ora che si sente Che stai facendo buono? Si sente come ha Da stamattina alle sette che stai cammata Prima sono dovuta mettere a fare il pane Sono dovuta fare pure l'avvocata Eh, sono messo pure a tirare il pane E ora ecco a fare un po' di succo E cosa ha detto come ha? Ma ce ne sono messa La roba Se non quella che si la sente Chi è quella come ha? La signora Francesca La signora Francesca La padrona di me Ma mi ha andato a dire Per i miei figli Ma mi ha andato a dire Per i miei figli Ma basta che non saranno i miei attori Eh Se non mi donnevano a questa casa A me Figli Mi marito Ma tutti stanno Come ha? Eh, come ha? Oh Ma Sir Domenica È sempre di citticchia? Uh, come ha mai? Non ne parliamo Guarda dove è scelta tu Oh Per i miei figli Per i miei figli Per i miei figli Ecco Oh Ma mi raccomando Uè Che ora Sacco che la signoria è segreta Eh Ecco Per me Per i miei figli Ma Zarda parlava Tu sei segreta Oh Ecco E non mangiamo Lasagne Ogni due, tre anni Quanta città non la apre? E gli altri giorni che non mangiamo Che non mangiamo? Le panna Guarda che mi ha fatto Tutta Panna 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 Per l'occhio Poca l'arte Due cappucce Eh Qua cosa ne mangiamo Una frega patana Panna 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 Ogni tante Ci esce pure qualche piatto Quella teglia Ma perché Quella teglia Dentro Quella piatta C'è uno Stia all'uno La canna da pesca E stava ancora ecco? Io Doviamo Oh Senza casa Senza tempo Senza lavoro Come figli Il mio marito pure Embriatone Dov'aglio Panna Ma eh Oh Ma gli americani Non ho potuto sapere proprio niente di Vincenzo Chi è? Ma si stima Ma io stai trovando mamma Stai stessa Entra entra Che marito Questa ecco mamma da? Hermes Eccola vuoi Oh che marito Dove? Dove? Eeeh Oh zia Com'è tardi? Lele Fammi nì Io dove? Che marito Non sei voluta mai Per una volta che vuoi Che marito Che marito Che marito Che marito Tu ma Vuoi essere una vecchia americana Che marito mai chi ha visto più? Oh Quando sapete che ha spottato una figlia Si? Ti hai detto la corda Sono scappata dall'America Che marito E' stata una vera mascalzone Mo figlio ma è grosso Ma lo sa c'è quanto sacrifici tu ti fai? Che farà Eeeh Farà vitto Ma Ma Manca due righe di carta Qualche soldi per Vincenzo? Proprio niente Niente di niente Non sa c'è se è vivo E se è morto Ma pari Oh mio Manca una volta Che stai bene a cuci Si Ringrazio Gesù Cristo Che mi ha dato la forza di lavorare E mi ha fatto crescere Sto figlio Che tanta educazione che mi ha Si faccia da un c***o l'ho Cuore Marito Ma quanto è buono che si sente? Si sente Che marito Vai vai Faccio il mezzo qua Tu Senti come marito Va Assaggia tu Sì Buono Buono ma eh E' buono E' buono E' come marito Ma lui è la bella notizia che sto saputo Oh Ma che notizia Oh Ma tu lo sai che io voglio bene Non so fare bene ma Tu voglio bene come una figlia E' E' la cosa mi ha fatto proprio piacere Oh Dunca Agli forno addolorati A me mi hanno detto Che ti hanno visto domenica mattina Alla chiesa Alla chiesa Alla chiesa Alla chiesa Alla chiesa Alla chiesa E' questa arrabbiata E' Dimmi tu dovevi fare una cosa buona Beh Oh ma te scusate Mannaggia mi sta la lingua Ma mi aveva stragiato E' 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 C'è E' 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 Eh ma, che fatti comprare qualche d'uno oggi? Perché non c'è? Eh, è dalla prima domenica che non mi ricordo più il pranzo a cucinare. Oggi stiamo buoni, da sore domenica, accisano l'epere e tu lo sai che qui c'è da fargli cucinare come vuoi? E se può dare a favore il sparo, la banda!